Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 6, a neu 12 pan 19 ciang. Tua ni hunin thungen dingin mual tungah Jesu kahto a, zan tawntung Pasian kiangah thu ngenin a om hi. Khua a vak ciangin a nungzuite sam a, 12te teelkhia-in nungzuipite ci-in min a pia hi. Tuate in Peter kici Simon le a sanggampa Andrew, James le John, Philip, Bartholomew, Matthew, Thomas, Alphaeus tapa James, Zealot kici Simon, James tapa Judah le Jesu a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Jesu in amaute tawh mualtung pan kumsuk khawm a, munzangah a ding hi. Tua lai-ah ama nungzui honpi le Judea gam khempeuh, Jerusalem, Tyre le Sidon tuipi dung pan mi tampi zong a om uh hi. Amaute in thu a ngai ding le a natnate uh a damsak nading deihin Jesu kiangah hong pai uh a, khaninte bawlsiatna a thuak mite in zong cidamna a ngah uh hi. Mihonpite khempeuh in Jesu a lawn nading a zong uh hi. Bang hang hiam cihleh ama tung pan vangliatna paikhia a, mi khempeuh a dam siangsak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.